partikular pues ni Kapitan Alex Villar kan Barangay Salvacion Pulangi Aha. na bisitahon itong daitapos na project sa solar water system irrigation system project Oh. kung saan kung matatandaan ay presentar niya to ang proyektong ini nagkakantidad 7 milyones pesos ang nanginginabang sana apat-apati na mga parauma. Aha. Ngunyan, natural, so karandakla ng mga parauma na nag-aasa duman sa proyektong patubig Aha. para laom na mapapatubigan tanganing makapagtaranom sinda kan sa indang makabasa Mhm. ang problema tabi BP uminagi na ang mga bulan taon wala na ni nagbibisita o dahil na papasirip sa indang mga taga-Department of Agriculture dahil na iaram ko na noon ang estado ka nasabing proyekto kaipuhan na sa naman dugtungon ang tubong ka maabot sa 35 pidaso tanganing makaanto sa water reservoir. Ayo. Ngunyan, ibinarita niya to inidigdi and nagpromesa itong sabi mong si lab mo Oo. pagtaram kandi ura man daw nag-aparisa dahil managapot. So ano na sana yun apot ano nan mangyayari ka to dismayado si Kapitan Villar durante ka nakahuro niya to inikaso hapon sa blessing and turnover kan border control point kan PNP na yaon sa Barangay Agos kan Pulangi. Ayo. Totoo. Pala punta naman. Ano? Totoo. Mag-iira man ng apulanta para i-remind ta so naging concerns ta dyan sa Barangay, ano ka lang, Jimmy? Barangay Salvacion Pulangi Albay. Susog kay Kapitan Villar. Okay? Ora man, dahil man ni nagpasiring so number kayo, tinaw mo dahil man yung nagapod. Iyo. Pinarward ko sa number. Wala nagapod, wala nagbisita. Okay. Entras tanto sa rong proyekto kantidad 3 million pesos, peace landing, dahil man lamang nag-operate, dahil napakinabangan, pinadimulis na sana. Abangan na lang ang development ka nita. Makuha kita kimili mga koda ka ni litrato. Fish landing? 3 million pesos. Dahil man nagamit, inabot na kan sea level rise. Oo. Pinadimulis na lang? Nag-coral cab sa flooring. Pinadimulis? Ay, nako. Grabe naman yan. Mayamanan kita. Mayamanan Pinas. Kikarawan ta sa nang kwarta. Tapag na yung pakinabangan, di dimulis tadi. Confirm na ko di kita litrato kay litrato arayo kay ni taon na sana naman Jimmy Nasalita sa pangaran dyan PYC Enterprises Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio Basta Radio and Metal Detector hanapon PYC Orosite Legazpi City Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa Alawa. Yan, tras, ano ba yan? Diyan sa third district, kadakol kan mga proyekto na di magkasarabutan kung natin laging arog ka ng sitwasyon, di ba? Arog ka ng sitwasyon. Mga tugang kan, ano ini? Kampag ka patrabaho. Buda gari, di lamang kikuhan, gari inda. Gari wara sana, gari wara di sana tanyo ka nagkakapira, mga tugang para sa, ano yan? Para sa pagkapatrabaho, may kinaraman tabi sa mga proyekto sa satuyang kapalibutan na dapat ang magkinabang. Iyo tabi sa tuyang mga kababayan. Mientras tanto, Karen Ala nasa linya. Karen, good morning Karen. Yes, good morning G200. Dayman giraray na plano pa ang opisina kan APSEMO na mag-issue kidi campment order sa mga itinaibakwal na evacuees. Kaya may pagtugakan mayon sagkod na day nagbababa sa normal na level ang bulkan mayon. Iyan BP ang makusog na disposisyon ni APSEMO Chief Bobby Cristobal sa ibong kan naggigilibo ng pagbaralik kan mga bakwit sa indang mangharo kung sa an rason sigun sa pamayo sagkod na nasa alert level 3 to asin 1 pa man iyan na mayon magpaparasensya na sa namuna talaga ini sa mga evacuation center sa pagsabing ikakamugtakman ang sa dakulang panimbagan kan probinsya kung tinauruli ini
dahil sa nagkaparawot na halagad bigla na sa nang may buminulusok, may uminaso, may puminutok sa day tiglalauman na statistic activity kan mayon. Sigon kay Cristobal, nasa PBOX ang pinakapayo na desisyon kan sa indang decampment order sa mga evacuees. Dangan sa namasunod ang provincial government kan Albay sa pagpauruli kay ni. Mantang sinabi man kan pamayo na ining pag-urulian kan ibang mga evacuees dapat nasa pagmangunaan kan mga local disaster risk reduction management council tanganing masiguro na ding buhay an madiskwido dyan kung bigla na sana an mayon. Yan ang report para na ala diskwido nyo. Salamat. Excuse me. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, ibang kita sa kay Mugtag. Nagdadangog ka mo sa morning Ano ba yan? kaiba si Henry Ibang kita sa kinamugtakan ni Pading Al Armario. hindi inuumaga. Good morning, Pading Al. Buhian mo. Kumusta dyan? Salamat, Tabi, Paday, good morning. Willing man tumabang ang liga kan mga barangay sa Legazpi. Napakusagon ang kooperasyon asin koordinasyon entre kan barangay officials asin ang mga taga-simbahan Katoliko sa mga aktibidades asin programa para sa tao. Sinabi yan ni Liga Vice President City Council Attorney Amorex Ranieses pagkatapos pinaliwanag ni Bishop Joel Bong Bailon kan Diocese of Legazpi Aha. sa pagkatiripon kasuhapon o kasudma sa City Hall. Na paliwanag niya na kampanya ngunyan kan Santo Papa, kan Simbahan Katoliko, na haliw na sa isip kan iba, lalo na ang ibang barangay leaders, Aha. ang doktrinang separation of church and state, Aha. na minsan iyan ang dahilan kung nagkakanya-kanyang programa asin aktibidad ang simbahan asin barangay. Kulang ang kooperasyon kan ibang barangay officials. Aha. Paliwanag ni Bishop Bailon man sa ng tao o sa ng komunidad dyan sa barangay ang bigiserbisyon kan mga taga-simbahan asin kan gobyerno. Aha. Kaya nga ni may programang ubas iningog na yung gayat simbahan ubas ang acronym yan ang pwedeng adaptaron Aha. na sarong programa na mapakusog ang kooperasyon o devosyon kan mga yaon sa barangay sa pagkatabangan kan mga taga-simbahan asin kan barangay officials. Aha. Dahil kay ni, ang liga kan mga barangay willing na makipagtrabahan sa simbahan, sigon kay City Councilor Attorney Amorex Ranieses. Asirin kay ning mapiesta digdi sa Taysan, Iyan. sa aga, opening na kan mga aktibidades maninda, so motorcade, so farmers got talent, yaon ang dapat ang magayon na koordinasyon entre kan barangay asin kan simbahan. By the way, rin tatabi sa singing contest na ngunya ng aldawan deadline, magpalista na kamo dyan kay na sekretary kantay sa dyan sa barangay hall tabi. Ngunya na aldaw. Yan. Oh. Yan ang Dadangog kalantahan sa Webes tabi alas 6 na banggi. Yes. Aha. Yan ang informasyon na Legis Saudan Pagkan Legazpi, Alarmario, Sa DCGB. Nagdadangog ka mo sa morning hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, dumang kita sa kawin na magtaka ni Angel Mostaza. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa yung mga karantabay. Sa mga dugang tapang barata, sarong other wanted person ang naarestara
sa mga personahes ng Legazpi City Police Station sa ginibong pagserbikan warrant of arrest sa service of sentence katakod kan kasong pagbayular sa Article 2, Section 11 kan Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sigon sa Legazpi PNP sa panginat ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., ibukan mga personahes ninda ang katuwang ang 2nd Albay Police Provincial Mobile Force Battalion ang pagserbikan sa warrant of arrest na ibig paluwas kan korte kontra sa sarong 36 anyos na construction worker as na residente ka na sabing syudad. Sa presente VP Henry, nasa kustudya kan Legazpi PNP ang akusado mantang naman ang mga magkakanigong dokumento bago iniampang sa korte. Padagos naman VP Henry ang commitment kan Legazpi PNP na masusok ang mga personang may kakampang na kaso sa pagitan na pagpapakusugkan sa inang intelligence monitoring para masusug ang mga wanted na person mantang pigsisiguro maninda na mantinong ligtas ang Legazpi City sa anong man pangyayari asin patakot laban VP Henry sa mga illegal na droga. Yan VP Henry ang mga dugang pagpong informasyon hali sa luwas hatod sa tuwi akan PYZ Enterprises yan sa Barangay Orosite, Legazpi City, Angel Mustaza, DC Chebinia. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Bueno, i-text na po sa inyo mga reactions tabi sa 0966-203-0034. As in po, mga tugang sa 0969-088-5548. Sa tuya, tabing cellphone na po. Para mga tugang aramon, takon mga bagay-bagay na gusto ipaabot. Mga greetings. Ngunyan, tabing Agosto 4 ngunyan, Junadi. Juna Police po sa tuyang partner, mga tugang sa technical department. Duwang kita sa newsroom kan DCTV. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Parimar. Kumusta anong latest dyan, Tabi? Sa Good newsroom? morning, BP. Good morning sa mga kabagang tabay. Headlines mo niyan. Alex Iyala, kampiyon sa Mubadala DC Open. Wow. Matapos na paludon Wow. ang American number 3. Wow. World number 3 na si Pigula. Tuna yun. Aha. Tuna Ah. yun. Mamiramdaman na kaswapon na oktaba ang kawat matapos na oranon nain matindi. As in dahil na ipagpadagos, kaya pinag-reschedule ko sa bagong alas 12 ni maaga. Tuna Sa yun. primerong set, kaswapon, nadaog si Iyala. Aha. Sa score na 4-6. Tapos, sa pagpadagos sa Suwago, nakuha ni Iyala ang second, as in ang third set na naging dalang para makuha niya ang kampyonato. Ibang headlines, dating COA State Auditor Roderick Wamil nagsalang bilang ikatalong testigo sa sala na paggamit ng confidential funds charges kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Okay. Office of the Vice President, dahil nagsunod sa regulasyon kang paggastos ng confidential funds sigun sa COA Auditor. Mantang Defense Council, sinimbagaan pahayag kan dating COA Auditor Na? may kinaraman sa confidential funds ni VP Duterte. OBT, ginastos 125 million na confidential fund in unsing aldaw, pero naitig detalye kung sa inapaduman sigun sa COA Auditor. Prosecution at Depensa nagkasundo sa stipulation na kondisyon na nagkapit ng magkaparehong ebidensya. Aha. Sa ibang headlines, Manibela, as in iba pang transport groups, balansa ng tigil pasada sa Agosto 10 hanggang 12. Bison, Abalos, Aguda, as in Rimulya, Puntiryaman, Kanani Trap Scheme. Bako lang balan si Secretary Recto ang target kan sexual scandal, Aha. kundi pati sa ibang mga secretaries. Pangyayari ano? Ang amping sasahutan, Congressman Leandro Leviste, as in dating Congressman Jean Paras,
Pero pipay mo tigang kanduwa, Oo. kaya ang sabi ka ng NBI, imbitaran ninda ang nasambit na mga persona. Aha. Ay, mate. May nadakop kaya Na? na suspect, ang tigtuturo sa duwa. Nako. Okay. Right, Sandigan Bayan, naglaog nin guilty plea not guilty plea, para kay Senador Rodante Marcoleta sa pagbalgal sa PD46. Aha. Sandigan Bayan, ibinasura ang pag-ali kay Bunuan sa graft case. Bantang PNP, planong ipagbawal ang bayolenteng pelikula, TV shows versus krimen ka mga obinet. Focus crimes, nagbaba ng 36.2% kanulyo sigon sa PNP. Yan. Aha. Okay, so nagpaabot naman in pag-umaw si Presidente Marcos kay Iyala dahil mapanggana kay na. The best ha. Sarap pala, hindi pala mabandiragari ang pilikit. Kangirot pa di boxing, di ba? Kay Manny Pacquiao. Igwapang saro. Igwapang saro? So sa Muay Thai, okay. na nangga naman sa Thailand, itong babae na taga Baguio. Okay, so yan bide, mga elas mo na pagkaga, at yung Kabiwes Enterprises, na po sa namin sa Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa Orosat, Ligas City. Basta radyo at UWS, hindi yan, kung sabing konektado mo sa inman sa mundo. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines in the morning. Mga tugang dipo sa DCGB. Mientras tanto, mga tugang good morning tabi kay amigong King Reginaldo, kay Busing Leonito Gaviria, at saka good morning kay amigong Jer Bailon. Congrats kay Dalit Henry M. Congrats kay Iyala. Iyan ha. The best. Bandira yan sigurado yan ha. Bandira yan tabi sa bilog mga tugang na sa bilog na kinaban ha. Ang pagiging champion ni Alex Iyala. Nakuha niya mangyari sa kanya di. Ha? Nakuha niya mangyari sa iyang talagang pinapangarap mo dahil sa iyang padagos na apod kayan. Sa iya tabi na padagos na patsaga. Pag may tsaga talaga, Junior, may nilaga yan. Pag may tsaga talaga, mga tugang may resulta. Buda pag mahigos ka, tabi, kimaray na resultang aabutan ka. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bueno. Sandali lang mga pag-iriba, tabi, Jomar at saka Joshua. Sandali lang, tawagan natin ang Pag-asa. May kinaraman po sa kamugtakan kampanahon. Ano kaya ang mga latest ngunyan sa weather forecast natin? Mga tugang ngunyan pungal daw. Sige daw. Tingnan natin. Sige daw. Good morning, Miss Alexis. Kumusta po ika? Okay man po. Very good. Sige po, go ahead na sa latest forecast. Apo, para po sa tuyang weather forecast, ngayong petsa 4 ng Agosto, aldaw pang Martes, ang Bicol region ay apektado man giraray ng mga localized thunderstorms. Kaya asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran as in pagkikilat, pagdaguldol ang mamamatian sa kabikulan ngunya na aldaw. Maluya sagkod sa moderatong duros, hali sa timog kanluran ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon, digatayang maabot ng 27 to 32 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring, itong ang tigbabantayan tang si Bagyong Luis ay saroon na lamang na low pressure area na huling nailing sa may vicinity ng Bagao, Cagayan. Maliban dito, sa low pressure area na ito ay may nailing pakitang saro na LPA
na nasa coastal waters naman ng Balaon, La Union. At maliban dito, igwa rin kitang tigmo-monitor no, sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong si Typhoon Dolphin, harayo ito na nasa distansyang 2,330 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. So daitaman tige expect na itong bagyo na sa luwas ng ating PAR ay makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So, tigmo-monitor natin ito na ito ay nasa ating monitoring domains. Bali, yun po niya na aldaw, i-expecta ang generally fair weather at sa mga masunod na aldaw. Bali, yun po sa tuyang forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis River. Pero mauran mo yan, ano? Mauran-uran mo yan, Miss Alexis, adi? Opo, pero pa diit-diit lang na mga pag-uran po. Iyo po. Pero kan, ano pang pigmo-monitor mo? Ay, may nalingawan akong i-monitor. Okay, marayma. Nagiraray mag-monitor. Marayman. Okay, salamat. Salamaton. Po. Bye-bye, mga tugang 18 bago mag-abot ang alas 6 din morning. Mientras tanto, duwang kita sa report ni Jomar Bien. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jomar, good morning Jomar. Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Tulong mga soltero, college graduate, ang tinakmakan mga miyembros kan malilipot PNP ka nakalihis na banggi. Ilan BP Henry sa pagpatsesyon sa gilid sa nakantinampo, naadali kan mga pulis kan malilipot. Ang kinumpirmar sa DCGB News ni Police Major Joseph Militante, ang acting chief of police kan malilipot. Susog sa chief of police, naka-receive sin din informasyon na may makadudang tulong lalaki na nagtatambay duman sa may puro-puro na kang bypass road sa Malilipot. Nako. Nakadumang ka na sa lugar na yun ni BP Henry? Sain. Arani duman sa ano ini, pigbisita mo baga na katrabaho na hinatudan mo kan mga pako na darahon sa mga ano ini? Sa Katanduanes kang panahon. Iyo. Itong tinampong ito, bago ka makanto sa duman sa arong kang katrabaho mo, oto duman, may mga nakatambay sa gilid. Madiklong baga duman. Dinulokan mga intelihensya kan polis. Pangyari, adi. Saka sibilyan. Nagchuchurong kiki marijuana. Ay, nako. Sus ko. Ano ba? Mga college graduate na ini. Mga soltero, sarong taga-tabako. 24 anyos, alias dyan. Kan barangay Barangawon, kan Tabaco City. Pangyayari sa Maabaka. So, saro, taga Malilipot, barangay 4 kan Malilipot, alias Eric, 23 anyos. Asin, taga Malilipot man sa saro, taga barangay 4 man. Si barangay Kaloy kan 24 anyos. Na tulo duminayo sa Purok 6 kan barangay 1 sa bypass road kan Malilipot. Daw man nagturo tarambay, Pauro to kan marijuana. Pangyayari, adi. Nadali kan mga pulis na kumpiskar sa saindahan na mga punto 42 gramo nin marijuana. Pina-drug test, positive. Positive sa tulo. In-inquest tulos ni Police Major Militante. Pagikan inquest nakasuhan tulos ni pagbalga sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Paginin inquest proceeding sa Provincial Prosecutor digdi sa Tabaco Sub Office. So tulo, yaon sa karasil ngo dyan, naghalat na makapiyansa para makaluwas mo na para mientras. Pero sabi nga ni kan Chief of Police, positibo ang mga ini, pero dit man sa nasunako ang droga, 0.42, baka lumawag din sa bargaining plea. Depende lang sa korte kung ano ang mag-decision sa tulong mga solterong ining anas pati college graduate
na ano ma daw na isipan ta nagchuro-churong sa gilid pa kan tinampo. Sarawayon. Kaya nadali sila kan mga polis. Yan bibigyan yung informasyon sa ngarang kan PYZ Enterprises dyan ako makukuhaan radyong pigagamit yung ilisa pag-report nasa Orosite, Legazpi City. Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, nako, ano ba yan? Mga imbis na mag-iriskwila o ano nang nangyari, pipag-iriskwila, tabi, pipag-iriskwila, iyan ang pigibo. Kaya mga magurang, nagbaralik talaga ang mga arugan niya na mga panahon. Nasa linya man mga tugang si Joshua Bino sa dagdag na report. Joshua, good morning Joshua. Yes, good morning, good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag pa niya itong Bareta, nagreklamo ang ibang mga residente sa Daragalbay, partikular na digdi sa barangay Sagpon, dahil ang apektado ang sa indang negosyo, lalong-lalo na itong may mga sariling boarding house sa maluyang supply ni na tubig. Ang sistema kaya BPNRI na bang mga gripo talagang dahil naman nagbuburulos ang tubig, nagpapa-deliver na sana sa water lorry truck kan prime water na unyan magatigapod na bilang Hiraya Water Corporation. Kung kaito nga ang schedule kan pag-deliver, 2 beses sa laog nin sarong semana, ngunyan, 2 semana ng wara. Kaya, problemang marhay, kan halimbawa may sadirin boarding house, na siyempre may mga nangangaipo na mga boarders, 2 semana ng wara nin deliver nin tubig, ang lorry truck. Nakabot ini sa DCGB News, as in ipinaabot naman sa opisina kan Prime Water, ngunyan Hiraya Water Corporation ang akot. As in ang nakuatang simbag tabi DC Henry, na aksidente palaan so driver kan lorry truck, kaya dahil nakapag-deliver kan nakaaging simana. Segundo man sa nakaulay ta, sa assistance desk kan nasabi ng opisina, ma-resume na nga ang pag-deliver ngunya na semana. Pero luway-luway lang data, medyo may makulog pa. So driver can track, pero at least ngunya na semana makapagpasaro-saro ng deliver sa inda dito hendring mga customer. Dahil anta talagang nagreklamo naman ang mga konsumidores sa BP Henry dahil ang apektado pati ang dalagan kan sa indang negosyo. Yan, tabi BP Henry, ang dagdag niya tong istorya, katuwang ang TYZ Enterprises, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. O itik sa po ang mga birthday greetings. Papasadahan ta na iyan mga tugang niya na pag-aaga. Happy birthday. Mga greetings in the morning. Happy birthday. Congratulations tabi sa mga listeners ta sa bilog na mundo na day nagpundong magdangog sa tuyang programa. Congratulations kay Alex Iyalada. Yan ha. Sige. Greeting mga mensahe po. Good morning kay Efren Borlagdan Blanquesa. At sa kamaray na aga tabi sa gabos na listeners from Morning Hirit, Kang Morning Hirit from Pampanga. Christian Abrera Chan, good morning. Nilda Baldon from Salvacion, Santo Domingo, Albay. Elisa Fajardo, maura na pagkaaga po sa gabos. God bless. Emelina Lodana from Bagong Bayan, Daraga, Albay. Dino Imperial, good morning. Dilia Tagodin, good morning daw. Jocelyn Asor Mendoza at saka kay Ma'am Ladi Asor. Ma'am Ladi, good morning Ma'am Ladi. Sa tuya tabi na mahigos asin tunayon. Dahil lamang problema ni pag sinakat mo dyan sa opisina niya kung may concern ka. Ma'am Ladi, good morning tabi. Hello, have a good day.
All right, sige, sandali lang, tamay apod. Hello, good morning po. Good morning po, BP Henry. Yes, good morning. Congratulations kay Elaya po. Opo, Kumusta po? ayos lang. Happy? Happy ang morning. Of course, happy pa naman morning. Happy. Nasusap mo po? Iyon na po. Kamos. Iyon na po. Kaiba? Narinig ko baka isang ring lang pa, isang ring lang, sinagot na. Siyempre, mapadagit. Pa, Tinay po. mapadagit. Ay, saan ako yung taga-trabaho ko. Yes po. Tapos, Aha. Ang lalaking Bye-bye. Yoy, nako. Nagampanya na. Okay, salamat po. Mga dagdag karaman, mga tugang sam... Ay, sandali. Tama ba itong nabipindot ko? Mukhang mali to. Mali yata to. O, ayan, ito. Paningit sa Morning Hirit. Paningit sa morning hirit. Tugang, inigari ba kaaram naman inikan ibata ng mga kababayan, pero aram daw nindo na kung ano ang largest country, mga tugang sa bilog na kinaman. Sabi, mga tugang ang pinakadakula dang ay sa bagay sukwam pa ini. Tama yun. Largest country in the world, mga tugang, is by total area is Russia. Sinusundan da tabi kan Canada, asin kang Estados Unidos. Yeah. Ang Russia, mga tugang igwapo nin kahiwasan na 6,601,666 square miles. Mantang ini po, mga tugang, 1/10 da tabi kan kalos kabilugan kan daga sa bilog na kinaban. Kaya pala si Vladimir Putin, medyo ko na eh. Bata sige pang-abanti duman sa mga kalaban niya. Gusto pang sakupon sa Ukraine. Pangyari, adi, sa ibong nalado, mga tugang, ang Russia, nakakonek yan sa duwang kontinente. Ang kontinent kan Europe, asin po kan Asia. Asin, igwa po nin 11 na time zone. So, 11 time zones. Grabe man, ano? Sarong nasyon, iba-ibaan sa endang mga oras. Kunain, mga tugang ini tabi, nin borders na nakapalibot ang 14 nasyon. Ang sunod na nasyon na Canada, iyo tabi, mga tugang an may 3,855,103 square miles. Mantang ikatulo pala ng China, no? Sa pinakadakulang nasyon, 3,705,407 square miles. Mantang nasa ikapat na pwesto, mga tugang, ang United States na 3,675,649,000. Alright? Iyan po ang sa tuyang dagdag karaman. Mga tugang, may kinaraman sa pinakadakulang nasyon sa kinaban. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman in the morning. Hello, good morning amigo. Russia. Batalion ka man na. Masiramon ka man kuduton sa singit na sarawayon ka. So, nasyon kang perming sala. Ano yun sa may Asia? Ano ito? Ang permisala, mali siya. Mali siya. Ang perming Pirming gutom. Ay, day ko aramigo. Anong pirming gutom? hungry. Okay. Makaulok. Pati best, taga-puyuan naman. Ano? The best. Tibayo. Habang naghalo, nagtatagas talaga siya, no? Nagtitibay talaga siya. Nahinog ang future ko yan. Magiging number 1 yan. Ayo, selling ko.
she is no gods, no glory. Yeah. Ayun. Mm. Dahil siya nag-isip ang failure, basta fight siya na. Fight sana kung hanggang sa dahil niya na ang gusto niya na para sa magayon na paagi, di ba? Mm. Yes, dapat ka ng mga teenager ngayon na panahon. Yeah. Dahil so, minalo yung mga buot. Nanggad. Habang na ano ka, challenge ka. Yes. Oho. Gari baga sa dahil ang patarang. Bakayo. Yeah. Oho. Kung na-mood ka, dahil ka mano sa wrong failure. Ano ulita daw? Dahil assignment mo naman ano. Oh, assignment. Nasyon na nagaparirigala ang tao. Russia. Okay, good morning. Good morning. Yan po. Oh, thank you. Okay no? Meron pa ba tayo? Sandali. Good morning. Sabi ni Joker, buyuan kita, grabe da handa duman. Nailing mo ng lalaki ini. Mapabuyuan niya kita. Grabe na nga handa sa buyuan. Champion si Alex Ayala. Good morning, Henry. Patrabaho sa may kanto Kanti Perez, Candaraga. Tabi ng kalso, drainage, law, saki, grabing traffic. Ang trabahador di numero ang hero, bata ang PSO, permi nakatangad sana, aksyonan man Candaraga. Salamat. Ano ba yan? Iga pala na dyan kibinungkal na kali sa may parte Candaraga Albay na pinag-tatrabaho. O kung igaro, ang gusto sabihin niya, so trabaho da ko ay bata sigang oran. Dapat ka so trabaho lamang, makurukaskas. Ikadua, dapat so PSO da, pero minakaantabay para ayuson ang traffic flow. Yan, ha? Good morning, pakitawagan pong pansin. Na ilang gabi na po. Ay, bakit kaya? Kap. So kapitan kan barangay ito unverified ini pero pwede man gayon na no? Paki ko na lang databi diyan databi sa barangay Tagas kan Tabaco City pirang banggi na po na daing ilaw ang street light sa Purok 7 napakadilim po saka po ang basura hindi hinahakot ng kolektor for 5 days na nagkalat po sa kalsada dahil maraming galang aso. Nako. Jomar, pakiriparado tabi kayo na dyan sa barangay Tagas, ha? Barangay Tagas, Tabaco City. Good morning, sir. Pakigreet po happy birthday sa kuyang ama na si Rolando Jimenez. Digdi sa Santa Cruz, Dunsol, Sorsogon. Yan, Rolando Jimenez. Happy birthday. Diyan po sa Dunsol, Santa Cruz Dunsol, tabi, happy birthday papay. Yan, ha. Napangatrugan taka po kanina. Happy birthday. Nailing mo ng pangaturugan kan listener tang ini. Napangaturugan taka po kanina, naglakaw-lakaw kada sa saudan kan Santo Domingo. Iba na ang pilakaw-lakawan ta Junior, pangaturugan pati. Good morning sa mga taga-saod kan Santo Domingo Albay. Nangaturugan da su listener ta, naglakaw-lakaw da ako sa saod kan Santo Domingo. Maray an sa im. Nagano daw ako adi, nari para mo lamang ko nagano ako diyan sa saod kan Santo Domingo. Maray na aga tabi, grabe ang traffic pag-aga, buda duman po sa my Teachers Village Phase 1 hanggang DWCL North Campus. One lane lang ang passable ta, grabing nakaparadang auto sa tinampo. Kung pwede tabi, pasyaran kan reporters. Lalat ko na. Ilingan na tabi, isang nasa Albay District, si Karen. Karen. Ilingan na tabi, Karen. Janda tabi sa may Teachers Village Phase 1 hanggang ngaya sa DWCL North Campus, one lane lang ang passable. Kada kulda ka nakaparadang auto sa tinampo, kung pwede daat, pasyaran kang reporter. Salamat po. Sina ko nakalaog na piuton sa tinampo kasuhapon. It's all the best. Ako nalaogan kasuhapon Junior na piuton sa tinampo. Uminatas nga na usara kong grabe na kaparadang lingaw ko eh. Good morning tabi kay Manay Agnes Mape, Amada Esplana, Marlin Lana, Mariantaso, Enofilia Maravilla at saka kay Benji Dapugi.
Good morning, Henry M. Congratulations po sa Gabos na promoted na empleyado kan city government. Special mention po kay Ma'am Constance Oliveros, City Treasurer, and Attorney Ella, Department Head ng Settlement o Department Head of Resettlement and Community Development. Yeah. Good morning daw. Okay na. Sandali, baka mayroon pa. Baka may nalingawang kitang dapat na tapuson bago magbaretang alas 6. Good. Ay, sandali. May pinarewards ako si Jasmine Kasuhapon sa Messenger. Sumama ni kuan ni Ate Jasmine. Jasmine, dala ko na ha. Sumama daw ni Madam Aryan. Yan. Sumama ni Ma'am Aryan Aseho diyan po sa UST. Pinmida tabing nakaantabay sa kuya pagkaaga. Ang pinareward sa ko ni Jasmine, so pangaran kan co-professor niya. Day man hinapot ni Ate Jasmine, so pangaran kang ina ni Ma'am Aryan Aseho. Garing nga na patala kayo lugot ako. Sisingan niya ko ini, si listener mo daw yan po, na listener na parent ni Ma'am Aryan. Hinapot si Dayman nahapot ni Professor Jasmine si Ma'am Aryan Asio kung anong ngaran kan parent niya ni mama niya. O taon-taon gayon pagklase hahapoton niya. Basta sumam maniningil ini. Basta sumama ni Madam sumama ni Madam na wala lagot basa ko. Aryan, Madam Aryan Aseho. Yan. Okay. Sige po. Good morning sa Gabos na mga nakaantabay sa tuya pagkaaga. Okay? Meron pa ba? Baka may nalingawan ako madali sana. Brown out daw sa bilog na tabako bukas. Salamat po. Labos po ba ang brown out sa bilog na tabako bukas? Ay, ipacheck ko muna ha. Ipacheck ko muna po. Okay. Sa may St. Agnes po, grabe ang traffic pag-aga. Yan, yun na nga. Good morning, Tabi. Update if tuloy ang brownout sa Tabaco City bukas at ano ang affected area. Salamat po. Sige po ipahanap Tabi. So, kung tuloy ang brownout bukas, dyan po mga tugang sa Tabaco City. Alright. Ang mga balita, susunod na. Makalipas lang ka nagkapirang mga patalastas. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang aldaw ngunyan na Martes, pizza 4 po kan bulan na Agosto. Yan na po ang headlines kan mga darakulang bareta. Ngunyan pong aldaw sa DCGB News Express. Dance for a Cause, tabang mo, ikembot mo, official nang ipinaglansar kan St. Michael, the Archangel Parish, Kanawas, para makatipon nin fundo sa rewiring kan luma ng linya nin kuryente kan simbahan. Propwestong pagbugtak nin fire station sa mga kostalis na barangay kan Ligao City. Aprobado kan Sangguniang Panlunsod. Dating COA State Auditor Roderick Wamil nagsalang bilang ikatulong testigo sa salang paggamit nin confidential fund charges kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Dison, Abalos, Agoda, Asen Rimolya, punteriya kan honey trap scheme. Sa ibang nasyon, panibagong negosasyon sa Iran, pupunan kasud bang pinunan o pupunan
Kasod bang Lunes, sigon sa konfirmasyon ni US President Donald Trump, Iran dahil nagpalawas ng komento sa issue. Business News, presyo ng produktong petrolyo, medyo nagbaba po ngunyan na Agosto 4 sigon sa DOE. Sa sports, Pinay tennis star Alex Ayala, kampiyon sa 2026 Mubadala Open. Health news, mga sintomas kan STH o soil transmitted helmet o helmet infection ipinaluwas kan mga eksperto kasabay kan pag-iwas digdi ipinaluwas man kan mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, ngunyan pong aldaw nin Martes. Nasa 3 milyon ang pundong kaipuhan kan St. Michael the Archangel Parish sa Wasalbay para mapalitan an asin mapakarhay ang wiring kan simbahan na nagkakausin ng pag-fluctuate o pagpuropalsok nin supply nin kuryente. Sa entrevista kan DCGB News kay Reverendo Padre Noman Anwar Nasser, ang parochial vicar kan St. Michael the Archangel Parish, sinabi kay ni na magkakaigwasin na din fundraising activity na may temang Dance for a Cause, tabang mo, ikimbot mo para makalikom nin fondo para sa pag-rewire kan simbahan. Sigon kay Father Nasser, gigibuhon ang aktibidad sa September 25, alas 6 nin Banggi, sa tennis court kan UAS LGU Municipal Hall, kasabay kan selebrasyon kan Himuluan Festival sa Banwaan kan UAS. Nagaagad man sindanin suporta sa publiko sa pagikan pagbakal nin tiket na minakantidad nin 500 pesos ang kada saro. Ang tiket mababakal sa opisina kan parokya kada Lunes sagkod Sabado, alas 8 nin aga hanggang alas 5 nin hapon, asin kada Domingo sa entrada kan simbahan. Inibitaran mi po kamo na makisumaro aktibidades ngunya na maabot na September 20 to 29. Inaapod po ining Himuloan Festival sa UAS sa parokya ni San Miguel Arcangel. Urog lalo na po mga tugang ining pigraranimi po sa Indo, dinudulok mi sa Indong tabang na Dance for a Cause. Ini po para duman sa rewiring kang parokya ni San Miguel Arcangel asin kang rectory. No, tabang mo, ikembot mo. Huwag ka lang magbigay, kundi maging masaya ka rin sa pagbibigay mo. Tingog ni Father Noman Nasser sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, aprobado na po kan sangguniang panlunsod kan Ligao ang pagbugtak nin fire station sa mga kostalis na barangay kan syudad. Inang kinumpirmar ni City Councilor Ted Residilia sa entrevista kan DCGB News. Sigon kan Residilia, ang planong istasyon maserbi sa mga residente kan barangay Kabarian, Katborawan, asin Maunon. Halos 51 kilometros ang distansya hali sa sentro kan Ligao. Dugang pan Residilia na pera sa pagpapadali asin pagresponde sa oras ni emerhensya. Dakula man maitutuwang kan sub-fire station sa panahon kan tag-init kung sa impirming nagkakaigwan ng water shortage o kakalangan ng supply ng tubig sa nasabing barangay. Progress o resolution may ay dadaron mi lang ining resolution mi duman sa Bureau of Fire Protection Regional Office para further consideration. Councilor Ted Residilia sa iyang pahayag sa DCGB News. Mientras tanto, dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, nasa linya ang report ni Jimmy Nasalita. Nag-apelo si UAS Mayor Jan Trinidad sa DPWH region na baka lamang maikonsiderar na mapapunduhan ng mga funding request ng lokal na gobyerno kan UAS, lalo na sa ngunyan na mga flood control projects. Malaog na lamang ang mga bulan kan tiga bagyo. So mga nainot na nadistroso kan bagyong Christine, tal kumuista, raot pa man giraray hanggang sa ngunyan. Mismong national government direktang pigpapangapudan kan UAS sa pagikan presidente kana sa tuyang nasyon na konsideraron man ang mga pigre-request na pundong ini sa pagsabing sagkod ay nare-resolbiran ang mga distrosadong proyekto ang kaba asin pangamba sa peligro sa mga pagbaha dahil nahahali sa mga taga-UAS dahilan sa mantinidong rarapak ang mga trensera arog kan mga diki asin iba pang infrastructure project
kung sa hindi man inikaya kan lokal na gobyerno, kung kaya intervention ka national government ang kinakaipuhan susob sa pahayag kan alkalde kan Uwas Salbay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, maserbing dagdag na Motorist Assistance Center sa probinsya Canalbay ang bagong border control point sa Zone 3, Barangay Agos, Pulangi, Albay matapos ang ginibong blessing as in turnover kan fasilidad sa pulisya. Narealisar ang proyekto sa rarom kan inisyatibo ni PNP Regional Director Police Brigadier General Eresito Miranda. Katuwang ang PNP Albay Provincial Office sa pamayo ni Police Colonel Noel Nunez asin kan lokal na gobyerno sa pagi ni Mayor Giselle Salceda asin kan Barangay Agos. Mismong si Pulangi Municipal Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea ang nagserbi kan fasilidad o nagresibi kan fasilidad. Katakod ka ini, pon kasudma, nagkaigwan in 24/7 na presensya kan mga pulis sa nasabing border control point para mas marikas ang pagresponde sa mga motorista sin emerhensya. Katuyuan kan fasilidad na magtinir ang kalinigan o kaligtasan asin katrangkiluhan sa komunidad sa anuman na oras nin pangangaipuhan. Dagdag na mga bareta sa lado lokal, kasabay mga tugang ang report ni Karen Ala. Greatest ball player na si Efren Batarillas magiging bisita giraray sa Ibalong Festival 2026. Kuya po ang detalye. Mabisita naman sa syudad kan Legazpi ang 4-time World 8 Ball Champion asin Madjekero sa lado kan kawat na bilyar sa Pilipinas, si Efren Bata Reyes para sa ikatulong Ibalong Festival International 9 Ball Tournament Open. Puon iyan sa petsa 11 kaining bulan sa good petsa 15. Gigibuon ang aktibidad digdis Expo Center kan Legazpi City Convention Center. Mantang papartisiparan man ini kan mga taga-ibang nasyon para sa 5 aldaw na kompetisyon. Enot nang naging bisita ini si Efren Reyes sa siling kaining aktibidad kan syudad sa Ibalong. Kung kaya dakulang on nagilayon sa parte kan city government kan Legazpi an maimbitaran ang greatest Filipino ball player of all time sa libreng aktibidad na ini puon sa maabot na petsa 11 kaining Agosto. Karen Ala, DCGB News. Alarmaryo, may dagdagman na bareta hali dyan sa luwas. Nag-training niyan in mga paratukdo ang simbahan katoliko para sinda na sanaan magturo nin reliyon sa laog kan klase, lalo na sa elementary asin high school. Sinabi yan ni Bishop Joel Bong Bailon, kandayo sa Legazpi, kasunod sa pag-ako na nagkukulang niyan ang simbahan sa mga volunteer na katekista para sa mga estudyante bako siring kan panahon. Kasunduan ngo niyan ang diocese asin ang DepEd na makapag-recruit asin magsararom na information ang ibang paratukdo tanganing sinda na sana. At the same time, ang magturo ng reliyon sa estudyante. Ang tabang ini dahil apera kan limitadong katekista ng mga volunteers mismong ang magturo na ng reliyon regular na maestro o maestra. Alarmario, DCGB. Mga tugang 15 makalipas ang alas 6 din morning, report halipo dyan sa luwas. Darama ni Angel Mostaza, parasitic infection, rason kan malnutrition kan mga aki sigon kay DOH Bicol Regional Director Voltaire Guadalupe. Uya po ang report. Early treatment and detection. Ini ang pangapunan ni Dr. Voltaire Guadalupe, ang Regional Director kan Department of Health Bicol Center for Health Development sa mga magurang asin guardian kan mga aki na kwalipikadong magpartisipar asin ipailarom sa deworming program asin activity kan ahensya. Ipinaliwanag ni Guadalupe na ang parasitic infection ang saro sa pinakadakulang dahilan kan pagkakaigwanin malnutrisyon kan mga aki kung sino nababawasan na makabot sa damang langkaw kaini, tamang tali, mantanga nagluluyaman ang sa indang lawas sa pantanga nagkakapagabawas man ini tangani nga magkaigwanin abilidad sa pag-aadal. Diwig baliwanag man ni Guadalupe ang deworming o ang mga pigagamit ng bulong sa deworming ang salbado asin igwanin na piga agihan ng mga proseso asin pag-aadal para masiguro man ang kaligtasan kan lambang mga akaakian. Dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News.
Construction Camp Police Outpost sa Upper Barangay Cantabaco, labos na. Report, dara ni Jomar Bien. Labos na ng gadang pagtugdok nin Police Outpost sa Barangay Buwang, Cantabaco City. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Ray Bragais Kasuudma. Sinabi ka na alkalde na nagalokar na sindanin sarong milyon pesos para sa pagkonstruir ka nasabing outpost na magsisirbi sa hidalian na pangangaipon in police assistance sa mga upper barangays kan syudad. Ini ilalaag sa crossing kan Barangay Buwang pasiring sa Mayon Skyline Park na magsisirbi man na Tourist Assistance and Control Center. Magigiramduman na kanakaagi pa sa ng simana nagkapirmahan na nin use of contract ang lokal na gobyerno Cantabaco sin ang Department of Agriculture para matugdukan in police outpost ang porsyon ka nasabing daga na pagsadiri ka ng agrikultura. Ipinahayag naman ni Police Lieutenant Colonel Virgil Bibat, Chief of Police Cantabaco, na mga ngaiposin daning kadagdagan na bihikulo para sa mga pulis na maridestino sa nasabing outpost asin inipigihinguan na ninda na matawan sinda kan halangkaw na komandansya kan pulisya. Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 17 makalipas ang alas 6 7.7 milyon na kantidad din droga na kumpiskar sa laog nin sarong bulan sa Bicol. Joshua Bino sa report. Badagos ang mas pinakusog na kampanya kan Police Regional Office 5 kontra sa illegal na droga. Ini matapos makapagsagibo ng sunod-sunod na mga operasyon na nagresulta sa pagkakakumpiskar ng mga pinagbabawal na bulong asin nagkakantidad 7.7 million pesos sa loob sa nayan ng sarong bulan. Partikular na bulan kan Hulyo, ngunit na presenteng taon 2026. Ang nasabi ng ini, iyo ang nagresulta o resulta kan 144 anti-illegal drug operation na isinagibokan man iba-ibang unit kan mga kapulisan digdi sa Bicol Region sa pakipagtubangan man sa iba pang mga ahensyas di gobyerno. Parte ini ka na kampanya kontra illegal na droga asin mapagulan ang paglakop kay ni digdi sa Bicol Region. Sa isinagibong mga operasyon na kumpiskar ang kabilugan na 1,134 grams nin shabu asin 544.9 grams nin marijuana na matrayumpo nang naihali sa sirkulasyon at illegal na droga digdi sa tuyang rehiyon. Kung kaya dara kay ni ang Police Regional Office 5 sa arong kan liderato ni Police Brigadier General Erosito Miranda, ang Regional Director, ang promesa kay ni panagos ang mga operasyon kontra illegal na droga tangani ng wara na ning mga Bicolano na maapektaran sa paggamit kay ni. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang bareta sa lado nasyonal, makalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HU
BUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program. Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang alas 6:24 nin pagkaaga, padagos kita ngunyan sa mga darakula niya tong bareta sa lado nasyonal. Nagsalang po sa witness stand si Attorney Roderick Wamil, ang dating State Auditor kan Commission on Audit, Intelligence and Confidential Funds Audit Office sa ika-11 aldaw kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Siya ni katulong testigo kan House Prosecution Team para sa Article 1 kan Articles of Impeachment na nakatutok sa pigasabing sala na paggamit kan 612.5 milyon na confidential funds kan Office of the Vice President o OVP as in kan Department of Education. Pinagunambita ni Wamil na pon kan maidesignar siya sa COA kan taon 2014. Solamenteng si Duterte sana ang Vice Presidente na sa iyang na ipairarom sa audit as in confidential funds. Inan sinabi ni Wamil sa direct examination ni Prosecutor Lorna Kapunan. Kanaputon ni Kapunan kunata si Duterte sana ang Vice Presidente na sa iyang peak audit. Sinabi ni Wamil na daiman nagkaigwanin appropriation para sa confidential fund kay ito sinda dating Vice Presidente Jejomar Binay as in Lini Robredo. Guminastos ang Office of the Vice President in 40 milyon hali sa 125 milyon kaining confidential fund kan taon 2022 para sa medical as in food assistance
mga gastoso na dai pigutugutan sa irarom kan Joint Circular 2015-01. Inang binulugan ni Commission on Audit o COA Auditor Roderick Wamil sa pagdangog kan Senate Impeachment Court kasudma. Sinabi ni Wamil na nagpalya ng OVP na magsumiter nin mga dokumentong kinakaipuhan para suportaran ang report kaining pagbayad nin reward sa mga informer kay bahan ng patunay ang informasyon. Nasayandang itinaop sa resulta kan matrayumpong intelligence gathering sa surveillance dahil sa kakulangan na ini. Nagpalawas ang COA Intelligence and Confidential Funds Audit Office o ICFAO nin Audit Observation Memorandum o AOM katakod kan paggastos kan OVP kan 125 milyon na confidential funds kaini kan Disyembre 2022. Sinabi ni Wamil na dahil na-receive kan OVP and AOM dahil warang autorisadong tao na pwedeng mag-receive kaini. Sa primerong aldaw, sinabi ni Wamil na magsumiter ang OVP din sarong revised accomplishment report ICFAO. Ang significance kaini sigon kay Wamil dahil digdi naka-indicate ang specific confidential activities na pinagamitan kan cash advance kan OVP bilang komparasyon sa sayandang initial na accomplishment report na pigsumiter. Wara manin naka-indicate na specific confidential activity sigon kay Wamil. Alagad sinabi ni Wamil na ang pagkapera sa mga gastos na kapalaman sa revised report iyo anday kay ban sa listahan kan mga pinagtutugutan na confidential expenses sa aram kan item 4.8 kan JAO 2015-01. Sa aram kay ini pwede sanang gamitan ang confidential funds sa mga itinalaan na aktibidad nin pagbakalin informasyon na may kinakaipuhan sa national security as in peace and order, pag-agarkilanin mga lunadan para sa confidential operations, pagmantener nin safe house, pagkuhanin operational supplies as in equipment, as in ang pagbayad din kwalifikadong reward sa mga informers susugtay tinilaan na kondisyon. Tinawarin doon ni Wamil na eksklusibang listahan kan mga pinagtutubudan na gastos. Mga tugang malansar po ang nintulong aldaw na tigil pasada o transport strike ang Manibela kay bahan na nagkaperang transport group sa Agosto G. Sagko 12. Ginibukan Manibela ang anunsyo bilang protesta sa sunod-sunod na pagitaas kan presyo ng mga produktong petrolyo asin pangapudan para sa dagdag na pamasahe. Bago ini inanunsyo man kan Department of Energy o DOE ang diit na pagbaba kan presyo ng mga produktong petrolyo pun ngonya na Lunes kan nakaaging simana nagitaas ng 7.32 kada litro. Ang presyo kan diesel mantang 6.80 kada litro. Ang gasolina asin 4.22 kada litro. Ang kerosene. Mga tugang bako lang si Executive Secretary Ralph Recto ang target kang pigasabing honey trap scheme na pigokonektar sa kay Batangas 1st District Representative Leandro Libiste kundi maging 5 pang haralangkaon official kan gobyerno. Saro kan o sinabi kan sarong informante na ang ibang punteriya Iyosinda Interior Secretary John Vic Rimolya, Ombudsman Jesus Crispin Rimolya, Cabinet Secretary Benhur Abalos, Public Works Secretary Vince Dizon, asin ang Information and Communication Technology Secretary Henry Agoda. Sigon sa informante, abheto kan operasyon na ibugtak ang mga opisyal sa kompromisong sitwasyon gamit ang high-end female escort asin paluwason na saro sindang kliyente para ratakan ang sindang reputasyon. Nabulgar ang plano matapos maaresto kang National Bureau of Investigation o NBI ang veteranong talent manager na si Lito de Guzman sa sarong entrapment operation sa sarong 5-star hotel sa Manila kanakaging simana. Pigi-investigaran man kan NBI ang pigasabing papel ni dating Congressman Jing Paras bilang tagapagpatahaw ni Dalivista Cindy Guzman. Sigon ka sa sworn statement ni Guzman, naglalakop online, sinabi niyang dinulok sa siya ni Paras kaibahan ang apat niyang talent para gibuhon ang nasabing operasyon. Nakapalaman sa affidavit na babayadan sila ni Kong Jing Paras dintig 1 milyon pesos sa kabilugan na 5 milyon para sa iya asin sa apat niyang talent kapag ini na ipatob ninda. Dagdag pa niya na 30% ka nasabing kantidad ang tulos nindang mariresibi. Inot nang sinabi ni Recto na panginot na target kan separadong plano kung sa 5 babae ang gagamiton para ibugtak siya sa kompromisong sitwasyon asin paluwason na kliyente ninda.
Nakatalaan ko ta ng gibuhon ang nasabing operasyon. Sangon niya na si Mana alagad na purnada matapos maaresto kanin BICD Guzman. Pinaymuti kanili Vista sin paras ang anuman na pagkaimbelto sa aligasyon. Piglaong man na mapaluwas ang NBI ng subpena sa duwa mantang nagpapadagos ang investigasyon. Bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Kalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Jory Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jory Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy.
Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer, 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduan. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Mga tugang kinumpirmar po ni US President Donald Trump na pinuunan ang panibagong negosasyon entre nindakan Iran kasod mang Lunes, Agosto 3. Kasunod ini kan pagkansilar kan inapon niyang posibleng massive strike sa Iran sa paglaom na tulos na makakabilog nin sarong kasunduan para sa pagbukas sa girare kan Strait of Hormuz asin marisulbiran anday pagkakasundo kan may kinaraman sa nuclear capabilities kan Iran. Kan weekend, sinabi ni Trump na naghanda ang Iran asin Middle Eastern countries sa nin panahon para makakumpleto ang kasunduan na maresulta sa immediate complete as in total reopening o sa giraren pagbukas kan Strait of Hormuz as in pagkatapos kan nuclear threat kan Iran. Sigun kay Trump, gigibon ang negosasyon kasuhapon. Alagad ay nagpaluwas nin dagdag na detalye kung sain inigigibohon asin kung sisay ang mga maatindir. Wara man napigtalaan na plaso o deadline si Trump sa kasunduan. Mientras na daiman giraray nin kasimbagan ang lado kang Iran matapos sa nasabing negosasyon asin kan US mantang pigusurat an baretang ini. Business news, medyo nagbaba ang presyo kan produktong petrolyo pon alas 6 nin aga ngunyan Agosto 4 sigon sa Department of Energy. Sa sarong press conference, sinabi ni DOE Secretary Sharon Garin na babawasan in punto 73 sentimos kada litro ang presyo kan gasolina mantang punto 60 sentimos kada litro ang presyo kan diesel. Mientras na nabawasan man in 2 pesos 9 sentimos ang kada litro kan presyo kan kerosene. Sigon sa Department of Energy, nakabase ang pagbabago. Sero kan pangkinaban na presyo kan petrolyo sa tahaw kan padagos na tensyon sa Medio Oriente na nakaapekto sa pangkinaban na supply. Sports news, nakamta ni Filipina tennis star Alex Iyala ang sa iyang primerong WTA 500 title matapos niyang paluhodon ang tennis veteran as in world number 3 na si Jessica Pegula sa puntos na 4-6, 6-4, 6-0 sa finals kan Mubadala DC Open. Ipinagpadagos ang final match ni Iyala asin Pegula kasunod kan alas 12 o kasbagong alas 12 matapos ining ipag-oktaba dahil sa maraot na panahon. Bago nakaabot sa final, sinot ng dinaog ni Iyala sa 2024 Olympic champion si Sheng Qinwen kan China, 2025 DC Open champion Leila Fernandez kan Canada, world number 10 Elina Vitolina kan Ukraine, as in 4-time Grand Slam champion Naomi Osaka. Bago man o bako sa na ini pangaturugan, katotohanan na kampiyon si Iyala asin nakamtan ang WTA 500 title gikan sa aki na may pangaturugan sagod sa pagiging WTA champion. Pinatunayan ni Iyala ang daing imposible sa taong may tiyaga, isog asin pusong pang manakikipaglaban. Sa Canada Plus, luha asin sakripisyo o minabot ang premyo.
Ngunyan, bako sa napangaran ni Iyala ang uminang ang nagangat kay bahan niya ang itinaas ang bandera kan Pilipinas sa world stage. Kamugtakan kang panahon o kaya health news kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. An oil transmitted Hellsmin o STH infection. Darakan man iba-ibang klase ng bulate na makukuha sa kontaminadong daga pagkaon na tubig sigon sa mga eksperto. Yan ang sinabi na kaiba na sa mga sintomas kan STH, iyon mga minasunod. Pagkulog asin pagdakola kan tulak, pabalik-balik sa CR para mag-download, kawalan ng ganang kumaon, pagbawas ng timbang, panluluya o anemia. Sigun sa mga health experts, pwedeng ibitaran ang STH sa pagikan acronym na WORMS na ang gustong sabihin, W, wash hands, O, observe proper use of toilet, R, reduce exposure to unwashed, uncooked as in undercooked foods, M, must deworming, magpurga as in S, slippers as in sapatos. Kampanya kan DOH, iwasan ang STH, let's do the worms. Health news from Newsways, Mardela, kay iba. Thank you, Paring Mar, sa mga istoryang yan. Mientras tanto, pag-asa, kaiba si Alexis Rivivar. Apo, para po sa tuyang weather forecast, kunyang petsa 4 ng Agosto, aldaw pang Martes, ang Bicol region ay apektado man giraray ng mga localized thunderstorms. Kaya asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulo-pulong pag-uuran as in pagkikilat, pagdaguldol ang mamamatian sa kabikulan hunya na aldaw. Maluya sagkod sa moderatong duros, hali sa timog kanluran ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon, digatayang maabot ng 27 to 32 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring, itong ang tigbabantayan tang si Bagyong Luis ay saro na lamang na low pressure area na huling nailing sa may vicinity ng Bagao, Cagayan. Maliban dito, sa low pressure area na ito ay may nailing pakitang saro na LPA na nasa coastal waters naman ng Balaon, La Union. At maliban dito, igwa rin kitang tigmo-monitor na sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong si Typhoon Dolphin, harayo ito na nasa distansyang 2,330 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. So daita man tige-expect na itong bagyo na sa luwas ng ating PAR ay maka-apekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So tigmo-monitor natin ito na ito ay nasa ating monitoring domains. Bali, yun po niya na aldaw, i-expecta ang generally fair weather at sa mga masunod na aldaw. Bali, yun po sa tuyang forecast. Hali po din sa Pag-asa Legazpi, Alexis Rivivar. Salamat, Miss Alexis Rivivar, sa kamugtakan kan panahon. Mga tugang iyang pang detalyes kan mga bareta, sinurat News Director Mar de la Cruz. Katawang ang ripuan pagsurat ni Jenny Baliran, Shara May Leron, at si Nicole Ann Gloriani. Kaiba ang report kan Megaforce Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang 10 minutes bago mag-abot ang 10 minutes. Alat ko na. Pangyari sa baba ka. Madali nagkarilibong ako Madali magparerero. Magparerero. Takwa na. Oras de peligro na naman.
ang satuya mga tugang na mga pangyari po diyan sa tuyang kapalibutan. Gari may handa ko niyan sa buyuan. Laban handaan ko niyan sa buyuan eh. Joker madubang kita. Sige tabi. Yeah. Makisabay ako sa imo. Magbisikleta ka na sana? Sige. Iyo. Saan sa binyo kang karaunan? Magdara kang plastic. Plastic. Styro ang dara ko pare. Masaron kita. Masaron. Okay. Sarawayon ka. Sige, bye-bye. Aram kaso kaso hapon. Hadi ako duman ako nakihiling ki TV sa Tamaw-yan. Oo. Grabe ang mga imot kang tambay duman. Yeah, oo. Magang nakihiling ako duman sa impeachment. Magkaskas niya ako ang isip nindo. Oo. Aram pa namin na kung taga sa si Andy Lim. Hisay? Andy Lim. Yeah, okay. Taga sa enda. Magang saro duman sa pig-present na binayadan ka no, VP. Iyo. Confidential funds. Ano naman ang joke naman aan? Taga-albay da pala niyan. Nata na. Ina sa imo. Nagtatrabaho. Buha ka. Mga buwang na. Hindi na mga tambay talaga dyan. Okay. Nagtatrabaho dyan. Yan sa aliko. Mga sarawayo na mga prada. Hinda. Muro kalukuhan. Ipa-research mo kay Joshua. Mga tambay dyan, Tamaw-yan. Okay. Okay. Sige, bye-bye. Mga sarawayo na. Alright. Sige. Bueno. Face to face. O ni tabi, mga tugang at sa tuya na mga istorya. Ganyan na. Pagkagalat ko na ta, may puro mga karawan mga taong ini. Okay, sige. Di bueno. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Pasyo na tayo later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro, that's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May dagdag na vitamins na vitamin B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang pinaka-pro, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganong pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Kaya mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drugs, Watson, Southstar Drug, in the leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins. It's a generic name of Liver Aid Pro. All right, sige po. Ano yan? Mga listeners, tabi niya to dyan sa Kimantong Daraga Albay. Salamat tabi sa padagos na pagtutok sa tuyang programa, mga tugang Oro Alda. Alright, sige po. Ano itong igigreet na tabi? Ano yan, Miss Jasmine? So parent ni Madam Aryan. Hindi man hinapot sa pangalan ni mama niya. Nandyan? Paman sa ngaran. Pareho ngaran ang sinid mo. Ma'am Aryan. Nagdagog si Ma'am Aryan ngunyan. Pareho ngaran Aryan Asejo.
So, parent ni Ma'am Aryan Asejo. Ano yung ngarang kang parent niya? I-check mo. I-check mo tabi. I-check mo. I-check mo po. Sinil mo sa ko. I-review mo tabi. Ano sa... Elena. Di masako nakaabot. Yan ako na. Ma'am, so, taga-side din nila Nalingawan mo sa pagiging journalist mo. Nalingawan mo sa pangaran. Palibasa, teacher ka na ngunyan. Natamog mahundo ako ngunyan na aldaw. Yung si Joshua, John, yung si Joshua? Si Joshua nasa linya para ma. Good morning kay Madam Elena Asejo and Noel Asejo. So parent ni Ma'am Aryan Asejo kan UST Legazpi. Di kami din si Ma'am Aryan. Maduman ako sa case office tao. Tabid-bidong ko daw sa mga, kumusta ka mo duman? Ayos man. Alaga ha. Okay, sige. Alright, dito muna tayo sa Baretang Kulalap nito. Bago pamahaw, bago tabi mag-alas 7, din pagkaaga, mga tugang aramon ta daw ang... wala. Ibang bareta tabi. Bareta, alright. Sandali lang ha. May follow-up si Joshua Bino sa mga pangyari. Yan po, mga tugang sa tuya po na palibot. Awara na? Naputol? Okay, sige. Bueno, taon-taon, baka may mga hapot ka mo ha. Kakahurunong ko bayasum. Batayin mo tabi Jun bayasum si Madam Jeanette Mapa kang SSS, no, Social Security System ta. Kasahapon pamidyo gari maluya so kanakul palang kanago-online may karama just uplift. Uplift. May meaning na uplift na iyan. Mga tugang kan sa tuya tabing SSS, buda kan sa tuyang gobyerno, kung paano maka-avail kan 2,000 pesos. Grabe ngunya ang pigap pa daong mga libre. Mga tugang kan sa tuyang gobyerno para masuportaran ang kabuhayan kan sa tuya tabi na mga kababayan. Pero oni an magayon sa magayon na gusto kong ihiras sa nagkaperang minutos lang. So gobyerno baga nagtaog ki pundo sa barangay. Nagtaong pundo mga tugang sa barangay na 200,000 pesos. Last week, pig-distribute yan dito sa Legazpi. I do not know, yan sa mga munisipyo, tabi, sa ibang mga lugar, kung na-receive na nindo. Ang kapitan, tinawanan ki 200 pesos. Pundo tabian kan barangay ha, baka ang pundo ni kapitan. Araman iyan kan mga kapitan tang mga paradangog. So 200,000 pesos para sa divided by into 2. So 5 mga tugang, so 100 para sa pundo sa barangay. So another 100 mga tugang para po ito sa paghahanap ni scholar kan sa tuyang gobyerno. Pipahanap ni PBBM sa mga pinakamatataling aki da sa barangay. Kay rakman kan maluya sana. Kay rakman kan maluya. Naaki deng tsansa mga tugang na mag-eskwela buda magkaigala magangat-angat ang buhay taan pa eskwelahon sumayaman. Sumatali. Sabagay yung bagang standard pag abot sa scholarship. Ang nag-apply sa scholarship sumatali junior. Pag ikaw maluya-luya ka slow learner ka, di ka man qualified na maging scholar. O paano ka mag-asinso? Ganang iba man ang nasa isip mo. Segue lang. Pero kung hilingon mo sa pangkabuan, mga tugang magayon tabian programa na pinag-opresent na yan, kada barangay, igwa tabi ki 5 na presidential scholars. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ang ako dyan na hapon sa programang Pinky on Mo, baby. Pasunod na po. This is GB Bareta alas 7. Mga tugang kasabay tabi si Miss Jasmine Baloloy. Asin po siyempre mamaya lang sa programang Anhapon. Bagan mo tabi yun sa Zoom ito si Madam Janet. 3:30 masum yun ha. Thank you, goodbye. Bareta alas 7. Susunod na.
Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 20.